NGC 1055 corta Cetus como una hoja de luz, una galaxia espiral presentada perfectamente de canto, de modo que toda su arquitectura, bulbo, disco, polvo y halo, se comprime en una línea luminosa. En esta vista lateral, el núcleo se ensancha con suavidad mientras una franja oscura, trenzada, de polvo interestelar lo surca, revelando donde se apilan nubes moleculares frías a lo largo del plano medio. La navaja estelar no es un trazo uniforme y finísimo, está corrugada y ligeramente arqueada, una deformación sutil que delata tirones gravitatorios de largo plazo. Nudos de formación estelar engarzan el disco como chispas a lo largo de un alambre, con cúmulos azules y regiones H2 rosadas asomando por encima y por debajo de la costura sombreada donde las estrellas recién nacidas despejan cavidades en el gas. La cimitarra de Cetus vive en compañía. Comparte espacio con la célebre Messi 77 y varios compañeros menores, una asociación laxa donde las mareas son lo bastante fuertes como para arrugar los discos pero no tanto como para destrozarlos. Ese acoso suave explica la deformación, los anillos exteriores de gas se tuercen fuera del plano medio y la franja de polvo ya no yace perfectamente recta. En longitudes de onda de radio, la cuchilla luminosa muestra un depósito extendido de hidrógeno neutro, HI, que se ensancha y se curva a grandes radios. En el infrarrojo, brilla con polvo templado calentado por nacimientos estelares en curso. Las mediciones de monóxido de carbono, CO, trazan nubes moleculares densas empaquetadas en el disco interno, el combustible primario del que se encienden las próximas generaciones estelares. Los espectros ópticos del núcleo insinúan un motor modesto y de bajo nivel, más brasa que horno, mientras el disco realiza el verdadero trabajo astrofísico, convirtiendo gas en estrellas a un ritmo constante. Por su orientación de canto, este universo isla se convierte en un laboratorio de estructura vertical. La retroalimentación de supernovas y vientos estelares calientes perfora chimeneas a través del disco, elevando polvo y gas ionizado a varios cientos de parsecs por encima del plano. La gravedad y el cizallamiento luego peinan esos materiales en filamentos que se reincorporan al carrusel de la rotación. El resultado es un sistema estratificado, un plano medio delgado y de alto contraste, un disco grueso más abombado de estrellas viejas, y un halo tenue, de contornos algo cuadrangulares, que se hincha a ambos lados como un aura suave. Imágenes profundas revelan hebras y espolones en ese halo, posibles reliquias de una enana devorada, evidencia de que fusiones menores han salado los contornos con corrientes que gradualmente se mezclan en fase hasta convertirse en luz suave. En su curva de rotación, la cuchilla galáctica lleva otra firma silenciosa, las velocidades se mantienen altas lejos del centro, la impronta clásica de un halo de materia oscura extendido que sobrepesa al disco luminoso y mantiene ligados los confines. Vista con telescopios pequeños, la cimitarra sideral ofrece una lección de geometría tajante, un uso brillante bisecado por sombra, a menudo enmarcado en el mismo campo que la M77 de frente, un contraste de perspectivas impactante. Aperturas mayores y exposiciones largas añaden textura, polvo festoneado, nudos moteados de formación estelar salpicando el borde y una suave elevación asimétrica del disco exterior. La imagen de banda estrecha aísla la emisión del hidrógeno que traza donde las estrellas masivas tallan burbujas, mientras que las vistas en el infrarrojo medio delinean los hidrocarburos aromáticos policíclicos, HAP, que se adhieren a la piel de las nubes densas. En radio, una falda acampanada de HI se extiende más allá del brillo estelar, cartografiando regiones donde el disco aún recoge y enfría gas de su entorno. El sable luminoso ofrece una crónica viva de la ecología de los discos espirales. El gas fluye hacia adentro bajo el potencial de barra y espiral, se apila cerca de las resonancias y engendra cúmulos con un ritmo de arranque y parada. Algunos cúmulos permanecen cerca de sus cunas, otros se cizallan en espolones plumosos. Las supernovas siembran metales en el medio interestelar, espesando el polvo que luego ayuda al enfriamiento para la siguiente ronda de colapso. A lo largo de cientos de millones de años, mareas suaves del entorno del grupo tuercen las afueras, creando la grácil deformación que otorga a toda la galaxia una pose ligeramente inclinada y dinámica. Incluso el núcleo tranquilo encaja en la narración,
probablemente un agujero negro central dormita con una dieta de gas que gotea, su influencia sentida más en la dinámica que en un resplandor deslumbrante. Históricamente, la navaja de Cetus ha guiado a los astrónomos paso a paso, desde bocetos simples hasta mosaicos multibanda. Los primeros observadores solo notaron una mancha alargada tenue, mejores ópticas separaron el núcleo brillante y la franja oscura, la fotografía expuso la deformación, los sensores digitales revelaron filamentos fuera del plano y un envoltorio difuso. Hoy, los espectrógrafos de campo integral pueden cartografiar cómo estrellas y gas se adelantan unos a otros a lo largo de toda la hoja a la vez, mientras que los interferómetros en milimétrico pesan las nubes más frías donde las estrellas aún son probabilidades. Cada nueva banda añade un capítulo a la misma historia, una espiral madura que evoluciona no por cataclismo sino por negociación continua, entre gravedad y presión, afluencia y retroalimentación, soledad y compañía. Lo que en última instancia hace irresistible al uso de Canto es la forma en que comprime procesos cósmicos en una silueta elegante de un solo trazo. Rotación, turbulencia, formación estelar, enriquecimiento químico, crecimiento del halo, agitación mareal, todo está ahí, apilado a lo largo de nuestra línea de visión como páginas prensadas juntas. La belleza no es solo estética, es diagnóstica. Observando cómo la luz es absorbida y reemitida a lo largo de esa línea media oscura, los astrónomos pueden medir el contenido de polvo, inferir la altura de escala del medio interestelar y seguir cómo la energía se fuga del disco hacia el halo circundante. Leyendo el arco suave de las afueras, pueden reconstruir la historia gravitatoria reciente de la galaxia y estimar cuán a menudo ha intercambiado momento con sus vecinas. La cuchilla estelar es por tanto obra de arte como instrumento, un filo reluciente que corta la noche y una sección transversal que deja al descubierto la anatomía de una espiral. En su resplandor vemos el parentesco de la Vía Láctea con otros discos, en su sombra, el andamiaje de la gravedad que los mantiene unidos. Cuanto más miras, más la línea recta se curva en una línea de tiempo, gas condensándose, estrellas encendiéndose, metales acumulándose, halos hinchándose, y más esa deformación silenciosa empieza a sentirse como una firma, un subrayado elegante bajo una frase galáctica que continúa. La cinemática convierte el alfanje celeste en un diagrama vivo de la gravedad. A lo largo del plano medio, estrellas y gas pasan zumbando a velocidad casi constante muy lejos del centro brillante, la señal inequívoca de que la masa continúa invisible hacia los confines. La geometría de Canto deja que el polvo actúe como tinta sobre una cinta transportadora en movimiento, midiendo cuán fuertemente se atenúan distintos colores a través de la costura oscura. Los astrónomos recuperan no solo qué tan rápido rota el disco, sino también cuán gruesa es la capa formadora de estrellas y cómo la turbulencia se hincha con la altura. El disco delgado oculta un componente más grueso y antiguo que alberga estrellas más longevas y rojizas. Por encima, plumas tenues de gas ionizado difuso brillan donde supernovas y vientos calientes han inyectado energía en el halo. Cada capa tiene su propia altura de escala y dispersión, y el uso afilado es la suma, la caligrafía brillante y nítida que leemos en el cielo. Cerca del centro, el estilete de plata muestra los hombros cuadrangulares de una barra vista de lado, una pista de que la dinámica interna ha abarquillado el disco interior con el tiempo. Las barras aplican un par al gas hacia el interior, amontonándolo en un anillo donde la formación estelar se intensifica. Parte de ese gas alimenta al agujero negro somnoliento, parte recircula en fuentes tras supernovas agrupadas. El patrón hierve a cámara lenta, afluencia a lo largo de la barra, ignición cerca de resonancias, retroalimentación que infla material por encima del plano, luego enfriamiento y lluvia de retorno que resiembran la siguiente pasada espiral. Por estar todo el aparato de Canto, incluso las asimetrías sutiles se vuelven legibles, un lado de la franja de polvo un matiz más alto que el otro, un ala de la deformación un poco más arqueada, pequeños desajustes que delatan el tira y afloja de los compañeros del grupo. Las huellas químicas profundizan la historia escrita en la cuchilla luminosa. Los cúmulos jóvenes cerca del disco interno portan elementos pesados forjados por generaciones previas,
mientras que las afueras tienden a ser más prístinas. Un gradiente radial suave que registra cómo se difunden los metales y cómo gotea gas fresco. Las supernovas salan el medio interestelar con oxígeno, magnesio, hierro. Esos átomos se fijan en granos de polvo que a la vez enfrían nubes y velan la luz estelar, haciendo de los colores de la galaxia un libro mayor en movimiento de enriquecimiento y oscurecimiento. En el infrarrojo medio, moléculas complejas de carbono dibujan la piel de las nubes moleculares. En el milimétrico, el CO frío cartografía los reservorios más densos de formación estelar. En conjunto, el espectro desde el ultravioleta hasta la radio se lee como una línea temporal de energía, estrellas masivas ardiendo calientes y breves, estrellas viejas templando el polvo, líneas de gas que susurran sobre temperatura y densidad allí donde los próximos soles aún gestan. El yatagán cósmico también es un escaparate de ondas de flexión y rizos. Los discos no son placas rígidas, son medios elásticos y autogravitantes, y un satélite que pasa puede hacerlos resonar durante cientos de millones de años. La deformación en la oblea de Canto es esa nota lenta hecha visible, una oscilación amplia y de baja frecuencia en la que los anillos externos precesan bajo el tirón del halo oscuro. Más adentro, corrugaciones de menor amplitud cabalgan la franja de polvo como festones, ondas verticales impulsadas por brazos espirales, barras o encuentros antiguos. Estos patrones estacionarios engrosan la capa gaseosa, modulan la formación estelar y siembran filamentos fuera del plano que parecen pinceladas sueltas sobre la línea media. Los campos magnéticos y los rayos cósmicos traman la atmósfera de la hoja. A lo largo del disco, campos ordenados enhebran el patrón espiral. Por encima, la turbulencia y los flujos de salida enredan las líneas en arcos que guían partículas cargadas hacia el halo. Mapas de continuo de radio revelan un resplandor suave y extendido que acuna la oblea por ambos lados, evidencia de que electrones de alta energía se escapan hacia arriba a lo largo de un andamiaje magnético. En ese resplandor, la galaxia se ventila, gas caliente sale por superburbujas, se enfría y regresa como lluvia. Un ciclo meteorológico galáctico que vincula la lámina estelar delgada con el halo tenue que guarda la memoria de fusiones y la promesa de futura acreción. Incluso la materia oscura hace sentir su presencia por la forma, no por el brillo. Para evitar que un disco tan ancho y tan rápido se deshilache, el halo envolvente debe extenderse bien más allá de la luz estelar y permanecer aproximadamente esférico. El grado exacto de achatamiento puede desentrañarse por cómo precesa la deformación y cómo se abre el gas exterior. El borde brillante se convierte así en un interferómetro de la gravedad, comparando el tirón de la masa visible con el pozo más hondo que la luz no puede tocar. Cuando la rotación se mantiene alta en el borde mientras el brillo superficial cae, el veredicto es claro: la mayor parte de la masa no está en estrellas ni en gas, y aún así coreografía cada curva del uso. El entorno escribe glosas en los márgenes. La vecina vista de frente en el mismo parche de cielo ofrece mareas sin llegar a la disrupción total, un régimen que agita en vez de desgarrar. Exposiciones profundas revelan tenues corrientes y capas en forma de concha en las afueras de la cimitarra galáctica, los restos arqueológicos de pequeñas compañeras reducidas a sus estrellas. Esos fósiles se acumulan, cada rizo, cada penacho, cada nudo fuera del plano es un recibo de una fusión menor, y el halo liso es lo que queda cuando el tiempo mezcla los despojos en un envoltorio difuso. En ese sentido, el halo es un libro mayor de paciencia, que guarda la memoria larga mientras el disco delgado destella escenas efímeras de alto contraste. Para los observadores, la hoja de plata premia la estrategia. Un telescopio modesto muestra una aguja brillante con un corte de sombra, un cielo más oscuro y una exposición más larga arrancan los extremos elevados de la deformación y la tenue aureola que se hincha alrededor del plano medio. Filtros de banda estrecha aíslan nudos de formación estelar, vistas en el infrarrojo cercano atraviesan el polvo para exponer el corazón redondeado. Apilados profundos de banda ancha destapan el diálogo gas-luz estelar de las afueras donde el disco entrega el relevo al halo. Enmarca el sable de Canto junto a su vecina de frente y la propia perspectiva se vuelve maestra, una galaxia es una línea, la otra un molinillo, ambas contando la misma física con caligrafías distintas.
como laboratorio, el puñal luminoso es inusualmente completo. Muestra cómo las barras redistribuyen el momento angular, cómo las espirales reúnen gas, cómo la retroalimentación ventila los discos, cómo se acumulan los metales, cómo la materia oscura prepara el escenario y cómo un entorno de grupo edita la morfología con mano ligera. Demuestra por qué las espirales vistas de canto no son solo siluetas bellas sino secciones transversales diagnósticas, la misma geometría que oculta los brazos realza las estructuras verticales que las teorías deben reproducir. Cada instrumento nuevo añade resolución a esa prueba, cinemática más fina en el bulbo, nubes más frías en el anillo interno, resplandores más suaves en el halo, y sin embargo la impresión central permanece, un único trazo reluciente que condensa el ecosistema de una galaxia en una línea precisa. Y la hoja sigue escribiendo. Los abalorios de formación estelar migran, las supernovas chispean y se apagan, las franjas de polvo se acodan y se relajan, las ondas de flexión marchan lentamente hacia afuera. A lo largo de las estaciones cósmicas, la deformación puede asentarse, un satélite fresco puede rizar las afueras, la barra puede fortalecerse o debilitarse según suban y bajen los flujos de gas. El alfanje de canto no es un emblema congelado, es una frase a medio pronunciar, con la gramática fijada por la gravedad, la puntuación añadida por la retroalimentación y el sentido revisado por los encuentros. Verla es leer el cambio como forma, el tiempo como estructura, y sentir, bajo la costura recta de oscuridad, la negociación continua mediante la cual una galaxia espiral sigue siendo ella misma. El estoque estelar es generoso con quien lo observa en muchas longitudes de onda, porque cada banda extrae una capa distinta de su anatomía sin romper el hechizo de esa única línea reluciente. En el ultravioleta, hileras de estrellas calientes y de vida corta se engarzan a lo largo del plano medio como chispas que corren por una mecha. En el óptico, la costura de polvo se vuelve una radiografía del esqueleto del disco. En el infrarrojo cercano, los gigantes viejos hinchan el brillo central en una brasa serena que se niega a parpadear por extinción. Deslízate al infrarrojo medio y la piel de las nubes moleculares se ilumina en carbono aromático, un contorno suave de donde el gas es lo bastante denso como para pensar en colapsar. En longitudes milimétricas, las propias nubes se resuelven en filamentos y nudos, reservorios fríos que marcan en plano las constelaciones de mañana. En el continuo de radio, un halo bajo y difuso acuna la oblea por ambos lados, la huella de rayos cósmicos y campos magnéticos ordenados que alcanzan mucho más allá del brillo estelar, demostrando que el cortaluz respira por poros invisibles en las imágenes ópticas. El tiempo puede leerse a lo largo de la altura de la cimitarra. Cerca del plano medio, el gas delgado y frío obedece las normas de tráfico de la espiral, cizallándose en cintas y chocando en estrellas. Unos cientos de parsecs más arriba, la turbulencia engorda la capa y la población se enrojece, evidencia de calentamiento cinemático por barras, espirales y empujones de vecinos de antaño. Más alto aún, un esferoide tenue de estrellas antiguas y cúmulos errantes flota como escarcha sobre un río, fósiles de los primeros ensamblajes del sistema. Nebulosas planetarias y cúmulos globulares que deambulan por ese envoltorio suave actúan como discretas masas de prueba, y sus movimientos dibujan la profundidad del pozo invisible que lo mantiene todo unido. Incluso el polvo cambia de carácter con la altura, los tamaños de granos se sesgan a más pequeños fuera del plano, dispersando la luz azul con mayor facilidad, mientras el plano medio atesora las partículas grandes y tizosas forjadas en las últimas rondas de muerte de estrellas masivas. La hoja de Cetus escribe la química como gradientes más que como proclamas. Los metales descienden suavemente desde el disco interno hacia las afueras, un registro de cómo la formación estelar ha sido más eficiente donde el gas se amontona bajo el torque combinado de barra y brazos, y menos insistente donde la curva de rotación se aplana y el reloj corre más despacio. Pero el borde no es estéril, lleva regiones irregulares y de bajo contraste donde el gas que afluyen, más frío y más prístino, diluye la mezcla y vuelve a cebar la bomba. Ese juego, enriquecimiento desde dentro, renovación desde fuera, mantiene la cuchilla luminosa entre la saturación y la inanición, sin apagarse del todo ni estallar en un starburst, ajustando su cadencia a la coreografía lenta de las mareas en su pequeño grupo.
La geometría convierte el florete galáctico en un instrumento. Contra la luz suave del bulbo, la franja de polvo funciona como una rendija de laboratorio, y los espectros tomados a través de ella resuelven la estructura vertical de temperatura, densidad y velocidad del medio interestelar como si el disco fuera una serie apilada de láminas translúcidas. Se puede ver cómo el sustento de presión aumenta con la altura, seguir cómo decae la turbulencia y medir cómo el gas ionizado permanece más tiempo por encima del plano que la fase neutra. En los pocos kiloparsecs internos, sutiles hombros tipo box barra diagonal peanut delatan una barra vista de lado, un corazón abarquillado que ha elevado estrellas a órbitas con forma de plátano y ha engrosado las capas centrales sin borrar el perfil afilado. Esa misma barra susurra al núcleo, cosiendo un hilo de gas hacia adentro donde humea más que arde, una dieta constante que mantiene un brillo tenue y duro en rayos X y un pinchazo compacto en radio sin reclamar jamás el centro del escenario. El sable estelar es inquieto en su borde. Allí, la capa de H se abre y se eleva, un compromiso visible entre la ambición centrífuga y la persuasión del halo oscuro. Ondas de flexión débiles viajan por esas afueras como oleajes bajo una sábana de hielo, lanzadas por encuentros antiguos y amortiguadas solo lentamente por la autogravedad y la viscosidad de los movimientos aleatorios. La formación estelar en ese régimen es una empresa marginal, que se enciende donde la compresión espiral o las arrugas mareales empujan brevemente el gas por encima del umbral. El resultado es un borde punteado de nudos tenues que van y vienen en escalas de 100 millones de años, añadiendo un grano a la luminosidad mientras el presupuesto de masa se decide en negociaciones más frías y silenciosas. La retroalimentación da al alfanje sideral su meteorología. Supernovas agrupadas tallan superburbujas que ascienden, se frenan y ventilan, construyendo chimeneas cuyos sombreretes brillan en luz de recombinación suave y cuyos fustes están revestidos por filamentos magnéticos. A lo largo de esas guías, los electrones surfean hacia afuera para formar el halo de radio, la ceniza de las explosiones, metales frescos y granos diminutos, se aglutina en la circulación, se enfría, se hunde y engrosa la costura de polvo del plano medio que primero atrapó tu ojo. Es un monzón galáctico sin estación única, en algún punto de la hoja siempre está cayendo la lluvia de retorno, en otro está subiendo la ebullición, y en un periodo orbital el libro mayor cierra lo bastante bien como para que la silueta del disco no pierda filo. La distancia y la escala se vuelven algo más que números cuando el uso de canto se usa como peldaño de la escalera cósmica. El plano medio abarrotado es antipático para muchos indicadores, pero las afueras y el halo son amables. Allí, estrellas gigantes rojas resueltas rozan el límite de detectabilidad y pueden cosecharse para estimaciones limpias de distancia, mientras que las fluctuaciones de luz difusa de las regiones internas engrosadas añaden una comprobación cruzada en el infrarrojo cercano. Esas medidas, combinadas con la geometría del grupo, tejen a la galaxia en un mapa tridimensional donde pueden asignarse responsabilidades mareales y sospechosos históricos, que vecina levantó la deformación, que sobrevuelo saló el halo con corrientes, que filamento compartido todavía transporta gas frío a las afueras del sistema hoy. Incluso la cadencia del nacimiento estelar a lo largo del puñal luminoso tiene melodía. Las resonancias espirales marcan el tempo, la barra modula el puente, el cizallamiento y la retroalimentación escriben síncopas en el compás, de modo que los cúmulos se forman en ráfagas, se separan, se apagan en ultravioleta y siguen brillando en el infrarrojo cercano mientras el siguiente compás arranca más adentro. Puedes leer la partitura apilando trazadores, gas ionizado para las notas frescas, ultravioleta para las frases adolescentes, infrarrojo para los acordes sostenidos, radio para los armónicos persistentes. En conjunto, resuelven el disco en polirritmos, todos contenidos dentro de esa línea continua que al principio parecía tan simple, lo que perdura. Una vez el cortaluz es un banco de pruebas natural para el juego entre el orden y la turbulencia. A lo largo del plano medio, la rotación arrea el gas en carriles, alineando filamentos con el cizallamiento, perpendicular a él, la retroalimentación vuelve rugosa la textura, elevando espuma que luego se asienta como una nieve lenta. Los campos magnéticos enhebran ambos regímenes, tensándose donde el gas se comprime y arqueándose donde las fuentes atraviesan,
guiando los rayos cósmicos hacia un amplio halo de radio. Ese halo no es un mero subproducto, modera cómo se fuga el calor de la capa formadora de estrellas, amortigua choques y ayuda al disco a evitar oscilaciones catastróficas entre estallido y hambruna. Como peldaño de las escalas de distancia, el estoque galáctico premia la paciencia. Las fluctuaciones del brillo superficial en el bulbo, la punta de la rama de gigantes rojas en las afueras y la geometría del grupo con sus vecinas se cotejan entre sí hasta que las incertidumbres se estrechan a un ancla limpia. Una vez situado, el uso se vuelve calibrador por derecho propio, un punto en la relación de Tully-Fisher, una prueba de cordura para los modelos de poblaciones estelares, que deben reproducir el color y el grosor tanto del disco delgado como del grueso, un patio donde el equilibrio vertical puede enfrentarse a la turbulencia medida sin esconderse tras la ambigüedad de la vista de frente. Las simulaciones encuentran su espejo en el alfanje sideral. Cuando un disco N cuerpos absorbe una fusión menor, sus anillos exteriores tañen. Cuando el gas se enfría en un halo vivo, las deformaciones se abren y precesan. Cuando las barras se abarquillan, el corazón se vuelve cuadrado y la franja se inclina un suspiro. Corre el modelo hacia adelante y hacia atrás, recorta la masa del satélite, cambia la forma del halo, ajusta la fracción de gas, y la impronta en la silueta de la navaja se desplaza de formas previsibles. Hacer coincidir esa silueta es como la teoría se gana el derecho a hablar de historias no vistas. Para ojos humanos y espejos caseros, el uso de canto sigue siendo deliciosamente democrático. Bajo cielos modestos es una aguja brillante con una fisura ahumada, una lección de geometría que no envejece. Bajo cielos más oscuros, los extremos se levantan y el halo aparece como aliento sobre el vidrio. Un sensor sensible registra una textura fina y granular a lo largo de la franja de polvo, pequeñas irregularidades que no son ruido en absoluto, sino el grano tangible de la formación estelar ordenada por el cizallamiento. Encuádrala junto a su vecina de frente y aprenderás más sobre perspectiva en un solo campo de lo que enseñaría un semestre de dibujo. Y a través de todo ello, el puñal luminoso sigue escribiendo. El tráfico espiral se espesa, los cúmulos prenden, las chimeneas ventilan, los metales siembran, la lluvia regresa, el borde se flexiona, la barra le susurra al núcleo, el halo escucha. Nada en la escena se desperdicia, incluso la oscuridad a lo largo de la costura es información, diciéndote cuánto polvo hay, qué altura tiene el gas, a qué velocidad gira el plano medio. Da un paso atrás y la galaxia es un solo trazo, acércate y es una ciudad de procesos, cada uno con su propio reloj, todos de acuerdo lo justo para mantener un borde firme contra la noche. El cortaluz también lleva una biografía escrita en edades. Su disco delgado es juvenil e inquieto, autoorganizándose en carriles donde el gas se enfría, se autogravita y colapsa. Su disco grueso es más viejo y sereno, una espuma de memoria de órbitas hinchadas por perturbaciones antiguas. El crecimiento de adentro hacia afuera deja firmas inequívocas, los cúmulos más jóvenes se concentran hacia la hoja interior brillante, mientras que las afueras albergan asociaciones más ralas y de menor metalicidad que hablan de relojes lentos y de afluencias frescas. Ese patrón interior-exterior no es cosmético, cambia cómo se absorbe y reemite la luz estelar, cómo evolucionan los granos de polvo y cómo la galaxia regula su propio tempo sin caer en hambruna ni frenesí. En el plano medio de la cuchilla estelar, la estabilidad camina por la cuerda floja. El gas quiere colapsar bajo la gravedad, el cizallamiento intenta desgarrar las condensaciones, la presión y la turbulencia estabilizan la cuerda. Donde estas fuerzas se equilibran cerca de un umbral crítico, los filamentos se engarzan en complejos de nubes. El campo de rotación fija el espaciamiento de esas cuentas, mientras la compresión espiral y los pares de la barra marcan su ritmo. Una vez que comienza el encendido, la retroalimentación de las estrellas masivas talla cavidades, lanza conchas y eleva brevemente la estabilidad local de nuevo, un ciclo elegante y autolimitante que mantiene a la hoja formando estrellas de manera sostenida, no en arrebatos salvajes. La estructura vertical convierte al alfanje sideral en un aula de física. La altura de escala de la capa fría se encoge donde la gravedad es fuerte y se ensancha donde vence la turbulencia. Por encima,
Una piel cálida e ionizada brilla tenuemente cuando los fotones se fugan de las regiones H2 y las supernovas calientan el gas. Más alto aún, una niebla tenue de estrellas viejas y corrientes fósiles se espesa en un envoltorio redondeado. Mide cómo cambian estas capas con el radio y aprenderás la geometría oculta de la masa, donde domina el halo oscuro, donde reina la gravedad del propio disco y cómo la deformación precesa bajo un potencial que no es perfectamente plano. El magnetismo y los rayos cósmicos dan al estoque galáctico una arquitectura invisible. La compresión a lo largo de los carriles espirales ordena el campo, las fuentes lo doblan en arcos que guían partículas relativistas hacia arriba. El resultado es un halo de radio que acuna el disco, liso donde la turbulencia es suave y estriado donde las chimeneas lo atraviesan. Los mapas de rotación de Faraday actúan como veletas en este flujo, revelando donde el campo se invierte y donde se acumulan electrones térmicos. Esos mismos campos ralentizan el transporte de calor, amortiguan choques y ayudan al medio interestelar a evitar extremos, otro termostato silencioso incrustado en la silueta. Lejos de la costura brillante, el estilete de plata negocia con su entorno. El hidrógeno neutro se abre en una falda enrojecida y se eleva, nudos estelares delgados aparecen y se desvanecen en el borde, y tenues penachos insinúan acreciones pasadas que nunca llegaron a quebrar el disco. La asimetría se cuela donde persiste un modo de un solo brazo, m igual a 1, una sutil desigualdad que puede perdurar durante gigaaños tras un empujón mareal modesto. La propia deformación es un libro de contabilidad del desalineamiento, gas asentándose en un plano ligeramente inclinado, anillos exteriores que precesan lentamente bajo el tirón de un halo más redondeado de lo que el disco preferiría. En el núcleo, la hoja de Cetus muestra las firmas contenidas de la evolución secular. Una barra de perfil engorda en hombros tipo Baxantinar, elevando estrellas a órbitas en forma de plátano y amontonando gas en un anillo donde la cadencia de la formación estelar se acelera. Parte de la flujo enhebra los últimos parsecs para alimentar al agujero negro central en un modo bajo y hervidor, parte regresa en fuentes que siembran el disco grueso con metales frescos. A lo largo del tiempo, este tráfico redistribuye el momento angular. Las regiones internas lo ceden y se hunden, las externas lo absorben y se extienden, mientras el halo lleva calladamente la contabilidad para que el disco conserve su línea. La química también se estratifica en el puñal luminoso. Los elementos pesados siguen la memoria larga de la formación estelar, el polvo los lleva a granos que catalizan nuevas moléculas y los campos de radiación esculpen ambos en profundidad. Cerca del plano medio, dominan los granos grandes y tizosos y tallan esa franja de alto contraste, más arriba sobreviven partículas más pequeñas y frágiles que dispersan la luz azul en un velo suave. Los aromáticos policíclicos dibujan las pieles de las nubes, el monóxido de carbono marca sus corazones fríos, el gas atómico difuso etiqueta la sala de espera donde las nubes de mañana se ensamblan por cizallamiento y deriva. Los transitorios salpican la hoja con puntuación. Supernovas de colapso del núcleo destellan y se apagan en asociaciones OV, binarias de rayos X parpadean desde el disco grueso, novas clásicas escriben fugazmente sus firmas antes de volver al anonimato. Cada evento es pequeño, pero juntos agitan el gas, enriquecen el polvo y elevan material hacia el halo, sosteniendo la fuente que conecta la caligrafía delgada y brillante con el sobretenue y archivístico por arriba y por abajo. Para los modeladores, el florete de Canto es implacable y justo. Cambia la forma del halo y la precesión de la deformación se desplaza, suaviza la retroalimentación y la capa gaseosa colapsa demasiado, debilita la barra y el corazón cuadrado se relaja. Solo combinaciones específicas reproducen el grosor observado, la asimetría suave, la ubicación de las cuentas de formación estelar y la anchura del halo de radio. Hacer coincidir esa silueta a través de longitudes de onda no es un ejercicio estético, es una restricción multivariante, del tipo que obliga a la teoría a elegir. Y para los ojos humanos, el cortaluz sigue ofreciendo lecciones nuevas con la forma más sencilla. A primera vista es una línea brillante y una costura oscura, a la segunda es una sección transversal de ecología galáctica, en una noche paciente se vuelve un diagrama vivo, materia enfriándose, gravedad reuniendo.
Estrellas encendiéndose, retroalimentación respirando, halos recordando. Cuanto más atiendes, más ese trazo recto se siente como una exposición temporal del equilibrio mismo, un sistema sostenido por contrapesos y retornos, por empujes y tirones, por 1000 transacciones locales que suman a un solo filo inquebrantable contra la oscuridad. A escala humana, la navaja celeste luce serena, pero por dentro funciona con normas de tráfico escritas por la gravedad. El gas fluye por carriles fijados por resonancias, se frena donde las órbitas se apiñan y se apila en anillos que elevan silenciosamente la presión local hasta que las nubes pasan de translúcidas a opacas. La función inicial de masas hace su trabajo habitual, muchas estrellas pequeñas, pocas gigantes, pero la proporción deriva con el entorno, sesgándose hacia masas altas en los bolsillos más densos cerca de la hoja interior, donde la turbulencia y la temperatura son mayores. Los cúmulos que sobreviven a sus primeros decenas de millones de años se acomodan al ritmo del disco, el cizallamiento los estira en asociaciones alargadas que se desvanecen en la luz de fondo, mientras sus miembros más masivos siembran la siguiente ronda de metales. La edad deja su marca como un patrón enú a lo largo del radio, vieja en el corazón bulbo barra, más joven a través de los carriles principales de formación estelar, vieja otra vez en las afueras lejanas donde el reloj late despacio y solo a veces salta hacia adelante. La estructura vertical cuenta la misma historia con otro acento. La relación entre edad y dispersión de velocidades se inclina al alza, las estrellas mayores rebotan más alto sobre el plano, de modo que la vaina cálida y gruesa alrededor de la oblea es menos un componente aparte que un fósil de una larga aritmética, brazos espirales calentando órbitas, barras abarquillándose y encuentros menores añadiendo un poco de movimiento aleatorio cada vez. Mira de cerca el polvo y podrás leer el problema de transferencia radiativa escrito en tiempo real. La curva de extinción a lo largo del plano medio se empina en parches donde dominan granos pequeños y se aplana donde se asientan partículas mayores y más tizosas. La luz dispersa llena aureolas estrechas por encima de la costura, prueba de que algunos fotones encuentran desvíos incluso donde la franja parece opaca. Los modelos que ajustan los colores deben ajustar también la geometría, porque una sombra recta con un arco suave es una restricción, la altura de escala del gas, el factor de agrupamiento de las nubes y la ponderación relativa de discos delgado frente a grueso dejan huellas en esa silueta. En el borde, el hidrógeno neutro se infla en una falda abierta y negocia en silencio con la gravedad. Allí, la formación estelar es un juego de umbral, la densidad superficial titila alrededor de lo crítico, el cizallamiento intenta desgarrar las condensaciones y las compresiones espirales o mareales llegan como empujones ocasionales. Cuando un parche vuelca, un cúmulo se enciende, el ultravioleta blanquea una cavidad y la Q de Tombe local sube hasta que el enfriamiento y la deriva restablecen las condiciones. A lo largo de cientos de millones de años, el libro mayor se equilibra, ni estallido desbocado ni apagado permanente, solo un largo promedio que mantiene la luminosidad suave, el halo conserva el archivo. Los cúmulos globulares deambulan como mojones a través de un potencial más profundo de lo que sugiere la luz. Las nebulosas planetarias y las estrellas de la rama horizontal bosquejan elipsoides de velocidad que se ensanchan con la altura. Arcos y conchas tenues insinúan bocados de pequeñas compañeras cuyas estrellas aún se están difuminando por mezcla de fase hacia el anonimato. Incluso donde las corrientes se han disuelto hasta volverse lisas, la química recuerda, las poblaciones enriquecidas en alfa y pobres en metales flotan más alto, mientras el plano medio atesora estrellas más jóvenes y más ricas en hierro cuyas supernovas provinieron de relojes más lentos. El magnetismo enhebra toda la estructura. Los campos ordenados se alinean con el patrón espiral en la lámina densa y luego se arquean hacia la atmósfera donde ventilan las chimeneas. A lo largo de esos arcos, electrones relativistas cabalgan hacia afuera y pintan un halo de radio suave que sobrevive a sus padres estelares. Los ángulos de rotación de Faraday se invierten con la altura y el radio, telegrafiando donde el campo se revierte y donde se acumulan electrones térmicos. El efecto neto es un termostato silencioso, los choques se amortiguan, el calor se fuga más lentamente y el disco evita los vaivenes violentos que predecirían recetas más simples. El motor central permanece modesto pero significativo.
Una barra vista de lado construye hombros tipo box antenna, enviando gas hacia un anillo interno donde la formación estelar corre a un tempo más rápido. Una fracción enhebra hacia el agujero negro, que responde con un brillo duro y compacto y con ocasionales filamentos que nunca llegan a dominar la escena. En tiempos seculares, este tráfico mueve el momento angular como dinero, el interior paga, las afueras ahorran, y el halo oscuro lleva la contabilidad para que el filo de la navaja mantenga su línea. Más allá de las vecinas inmediatas, la red mayor sigue importando. Afluencias frías a lo largo de filamentos desalineados pueden alimentar el gas exterior y mantener fresca la deformación. Una enana de paso puede plantar un modo descentrado y longevo que aparece no como cicatriz, sino como una simetría suave en brillo y espesor. Las simulaciones que reproducen el leve alzamiento del borde y el suave quiebre de la franja suelen compartir los mismos ingredientes: un halo vivo, una barra abarquillada, unas cuantas fusiones menores, acreción sostenida pero no extravagante y una retroalimentación calibrada para ventilar sin volar las puertas. Para los observadores, la geometría es un regalo. La misma vista de canto que oculta los brazos espirales convierte la física vertical en algo que puede medirse directamente: alturas de escala, ensanchamientos, corrugaciones, fuentes, halos. Los espectros a través de la costura leen temperatura y turbulencia con la altura. Los mapas de campo integral desarrollan rotación y cizallamiento sin la ambigüedad de una proyección de frente. Las anclas de distancia siguen, ya sea por la punta de la rama de gigantes rojas en las afueras o por fluctuaciones del brillo superficial más adentro, y una vez colocado en un peldaño limpio, el uso se vuelve punto de calibración. Su rotación y luminosidad hablan el idioma de Tully Fisher sin traductor. Proyéctalo al futuro y no ocurre nada abrupto, lo cual es su propio tipo de drama. La barra puede crecer y menguar, la deformación puede precesar y asentarse, el borde puede seguir probando parches de preparación mientras el halo engorda lentamente con los intereses de muchas pequeñas acreciones. Si una vecina más masiva se acerca demasiado, la navaja resonará y su contorno cambiará. Salvo eso, seguirá escribiendo su frase única y legible: gas en nubes, nubes en estrellas, estrellas en metales y polvo, polvo de vuelta a nubes, todo bajo la presión uniforme de un halo oscuro que nunca se muestra y nunca duerme. Y ese es el encanto silencioso del uso de Cetus: no espectáculo, sino equilibrio, un filo que se mantiene porque todo dentro concuerda lo justo, el tiempo justo, para conservar la línea recta. El bisturí celeste también es un mapa que puede oírse con espectros. Practica rendijas largas a través de la línea media y el diagrama posición-velocidad florece: crestas brillantes para el disco en rotación, alas tenues para el gas extraplanario, minúsculos quiebres donde choques y corrientes a lo largo de carriles espirales roban o doñan un poco de velocidad. Los métodos de seguimiento de la envolvente extraen las velocidades terminales, las unidades de campo integral desanudan el giro de la barra interna, y una vez domado el difuminado del haz, la curva de rotación se mantiene firme bien más allá de la espina brillante, un veredicto silencioso sobre el alcance del halo invisible. Incluso la deformación firma allí su nombre: a grandes radios, las crestas se inclinan, prueba de que los anillos externos precesan en un plano ligeramente desalineado respecto de la hoja interior. La luz estelar en el filamento luminoso porta memorias estratificadas. Los colores integrados del disco delgado se inclinan hacia joven y moderadamente rico en metales, la vaina gruesa por encima es más vieja, enriquecida en alfa y dinámicamente más cálida. En las afueras, las puntas resueltas de gigantes rojas empiezan a parpadear hasta ser detectables en tomas profundas, permitiendo leer distancia y metalicidad estrella por estrella, mientras que las nebulosas planetarias señalan cohortes más antiguas con líneas de emisión nítidas que destacan sobre el continuo suave. Hilando juntos esos trazadores emerge una historia de crecimiento de adentro hacia afuera: el borde interno brillante escribe rápido, el borde lejano escribe lento y la migración emborrona la tinta entre ambos. El polvo, el calígrafo de la galaxia, fija el contraste de la hoja de luz. Una mezcla grumosa y estratificada de granos convierte la transferencia radiativa en escultura.
Partículas grandes y tizosas se agazapan cerca del plano medio y tallan una costura oscura y nítida. Granos más finos cabalgan la turbulencia a mayor altura y dispersan un tenue velo azulado sobre la línea. Donde se encienden cúmulos, florecen cavidades, arcos y conchas que se curvan con gradientes de presión y tensión magnética, y la silueta de la franja se quiebra un suspiro. Los modelos que reproducen los colores deben cuadrar también la geometría, la altura de escala del gas, el factor de agrupamiento de las nubes y la relación de discos delgado a grueso están escritos en la nitidez exacta de esa sombra. En el corazón del sable de Canto, la evolución secular habla en voz baja. Una barra abarquillada engrosa hombros tipo Box Antenna, levantando estrellas a órbitas en forma de plátano y amontonando gas en un anillo circunnuclear. Allí la formación estelar corre con cadencia más rápida, parte del gas enhebra hacia un agujero negro que acreta en silencio, respondiendo con dureza compacta más que con fulgor. Con el tiempo, este tráfico mueve el momento angular como moneda, las regiones internas pagan, las externas ahorran, mientras el halo lleva el libro mayor para que el contorno siga fiel. Más afuera, el uso de plata negocia con umbrales. La capa atómica se abre en un alabeo, el cizallamiento y la baja presión conspiran para mantener las nubes en el margen, compresiones espirales o arrugas mareales suaves empujan parches por encima de la línea y aparecen puntillados breves de formación estelar, se desvanecen y dejan solo un grano en el brillo superficial. Ondas de flexión débiles, lanzadas por sobrevuelos pasados o afluencias desalineadas, se deslizan por las afueras como oleajes bajo el hielo, engrosando el gas y cambiando donde prefieren encenderse esos puntos. El magnetismo da al estoque galáctico un emparrado invisible. Los campos ordenados siguen el patrón espiral en la lámina densa y luego se arquean hacia la atmósfera donde ventilan las fuentes. A lo largo de esos arcos, electrones de rayos cósmicos derivan hacia afuera y pintan un halo de radio suave que sobrevive a las estrellas masivas que lo lanzaron. Los ángulos de rotación de Faraday se invierten con altura y radio, delatando inversiones del campo y charcas térmicas. El efecto neto es un termostato silencioso que amortigua choques, ralentiza fugas de calor y estabiliza el ánimo del disco entre estallido y hambruna. La cinemática con la altura convierte al cortaluz en un laboratorio vertical. La dispersión de velocidades asciende desde las cintas moleculares frías hasta las pieles ionizadas cálidas y luego al halo tenue, donde estrellas antiguas y cúmulos errantes portan elipsoides anchos. Si gráficas dispersión frente a edad, la pendiente sube, las cohortes mayores rebotan más alto, un fósil del calentamiento orbital por espirales, barras y muchos encuentros pequeños. Corrugaciones cabalgan la franja de polvo, ondulaciones subkiloparsec que probablemente marcan ondas verticales, añadiendo textura que puede medirse tanto en luz como en velocidad a lo largo de la línea de visión. El entorno añade las glosas marginales. Una vecina masiva vista de frente agita sin desgarrar, mantiene fresca la deformación y siembra una leve asimetría que se niega a morir en escalas de gigaaños. Conchas y penachos tenues en el halo son la caligrafía de larga exposición de fusiones menores, recibos de pequeñas compañeras abonadas al libro mayor de masa. Incluso donde las corrientes se han mezclado en fase, la química recuerda, estrellas ricas en alfa y pobres en metales flotan más alto que las cohortes más jóvenes y ricas en hierro que se aferran a la caligrafía delgada y brillante. Como peldaño en las escaleras cósmicas, la hoja de Cetus premia la paciencia más que el destello. La punta de gigantes rojas en las afueras, las fluctuaciones del brillo superficial en el núcleo engrosado y el emparejamiento limpio de rotación y luminosidad en Tully, Fisher se cotejan hasta que las incertidumbres se encogen. Una vez colocado, el propio uso calibra modelos, su grosor aprieta la retroalimentación y la turbulencia a un rango estrecho. Su deformación pone a prueba la forma del halo. Sus cuentas de formación estelar desafían las recetas de umbrales y cizallamiento, proyecta la cuchilla estelar hacia adelante y el drama permanece equilibrado. La barra puede crecer y menguar, las ondas de flexión pueden precesar y desvanecerse, el borde seguirá probando parcelas para ver si están listas mientras el halo gana masa a sorbos silenciosos. A menos que un verdadero peso pesado se acerque demasiado, la evolución seguirá siendo secular, gas en nubes, nubes en cúmulos,
cúmulos en metales y polvo, y el polvo de vuelta a nubes. Un ecosistema mantenido en forma por la gramática de la gravedad y moderado por la puntuación de la retroalimentación. Y esa es la magia perdurable de la silueta de Canto, una línea ininterrumpida que logra ser, al mismo tiempo, un corte transversal, una crónica y una promesa de que la frase sigue escribiéndose. La pluma de Canto también revela cómo las galaxias intercambian energía con su entorno sin perder la compostura. Plasma caliente de supernovas agrupadas asciende en penachos flotantes, se enfría al expandirse y se condensa en finos filamentos que vuelven a derivar hacia el plano medio. Esa fuente circula metales hacia la atmósfera y los retorna al disco delgado, enriqueciendo lentamente el gas que sembrará la próxima generación de estrellas. Como la gravedad, la presión y la tensión magnética comparten la carga, la circulación rara vez rompe la simetría, más bien ventila el disco lo justo para mantener la formación estelar autorregulada, no explosiva. En la aguja de Cetus, el tráfico espiral y la deriva secular construyen estructuras sin borrarla. El gas fluye a lo largo de choques en los bordes delanteros de la barra, se apila en un anillo interno donde las colisiones nube se vuelven frecuentes y enciende cúmulos en perlas sueltas que el cizallamiento estira en asociaciones alargadas. A lo largo de cientos de millones de años, el batido y la migración difuminan esas asociaciones en el resplandor suave del fondo estelar, pero el polvo recuerda por más tiempo, quiebros, espolones y festones perduran a lo largo de la franja como relieves en alto de igniciones pasadas. La simplicidad visual de una única costura oscura oculta la larga contabilidad del momento angular intercambiado entre barra, brazos y halo. Vista como laboratorio de física vertical, la espada ancha luminosa es inusualmente legible. El gas molecular frío abraza una lámina afiladísima, el gas atómico más cálido se abre con el radio, por encima de ambos flota una piel ionizada tenue, iluminada por fotones errantes y agitada por vientos. Cada capa tiene una altura de escala y una dispersión de velocidades distintas, y como crecen con el radio te dice dónde el halo oscuro empieza a dominar la fuerza restauradora. Incluso la deformación es diagnóstica, su giro suave delata un desalineamiento entre el gas exterior y el disco estelar interior, una pista de que la acreción y las mareas siguen susurrando en los bordes. El sable estelar lleva el tiempo con relojes químicos además de con órbitas. Las abundancias de elementos pesados caen gradualmente del centro al borde, pero no de forma monótona, parches de gas diluido en grandes radios señalan afluencias recientes, mientras que estrellas migradas del disco interno llevan química más rica hacia afuera. El polvo participa en el ciclo como catalizador e historiador, los granos grandes se asientan y tallan contraste en el plano medio, los granos pequeños cabalgan la turbulencia más alto y esparcen un velo azulado. Y las moléculas aromáticas delinean las pieles de las nubes donde el ultravioleta ha adelgazado, pero no borrado, la química del carbono. Leídos en conjunto, estos trazadores reconstruyen como oferta, demanda y reciclaje han coexistido sin extremos de auge y colapso. El estoque galáctico también es un severo examinador de la teoría. Si la retroalimentación es demasiado débil, el gas colapsa en una lámina inverosímilmente delgada. Si es demasiado fuerte, el disco se hincha hasta que la franja pierde mordida. Si ajustas mal la forma del halo, la deformación precesa a un ritmo incorrecto, si ablandas la barra, el corazón cuadrado desaparece, si sobrealimentas el núcleo, el tenue cosquilleo en rayos X barra diagonal radio se vuelve un deslumbrón. Hacer coincidir la silueta a través de longitudes de onda, su grosor, su leve asimetría, su capullo de radio, sus afueras abiertas, obliga a los modelos a un corredor estrecho en el que la gramática de la gravedad y la puntuación de la retroalimentación por fin concuerdan. En las afueras del uso de plata mandan los umbrales. La densidad superficial oscila cerca de lo crítico, el cizallamiento es alto y las ondas de flexión se deslizan como oleajes bajo hielo fino. Allí, la formación estelar llega como punteados, nudos breves y de bajo contraste que aparecen donde la compresión empuja nubes por encima de la línea y se desvanecen cuando la retroalimentación eleva de nuevo la estabilidad local. A lo largo de un gigaaño, esos punteados añaden solo un grano suave al perfil de luminosidad,
pero mantienen químicamente vivo el borde y proporcionan trazadores para medir cómo el disco intercambia momento con el halo. En el halo de la hoja de luz, la arqueología no termina. Cúmulos globulares fuera del plano llevan órbitas largas y lentas que sondean un potencial más profundo de lo que sugiere la luz. Nebulosas planetarias en el componente engrosado mapean cinemáticas antiguas con líneas de emisión limpias. Conchas y velos tenues marcan donde pequeños satélites fueron desgarrados y mezclados en fase hasta volverse lisos. Incluso cuando las corrientes se disuelven, los patrones de abundancia persisten, cohortes enriquecidas en alfa y pobres en metales flotando más alto que poblaciones más ricas en hierro, preservando la memoria de una formación estelar temprana y rápida mucho después de que la geometría se haya difuminado. Desde la artesanía observacional, el bisturí celeste premia la disciplina. La imagen de alto rango dinámico extrae aureolas tenues y alzamientos del alabeo sin saturar el bulbo. La espectroscopía de campo integral resuelve rotación y cizallamiento a través de la costura. La interferometría milimétrica pesa los reservorios fríos que trazan el plano de las estrellas de mañana. Los mapas de polarización siguen espalderas magnéticas que guían los rayos cósmicos hacia el halo de radio. Las vistas de banda estrecha aíslan chimeneas ionizadas que alimentan la circulación. Superpone esos mapas y la única línea oscura se convierte en una pila de láminas transparentes, cada una fase distinta del medio interestelar, cada una obedeciendo el mismo potencial general. Proyecta la hoja de Cetus hacia adelante y emerge un futuro pragmático. La evolución secular continúa, la barra puede fortalecerse o relajarse, el anillo interno fluir con el suministro, la deformación precesar lentamente bajo la mano del halo. Acreciones menores seguirán salando las afueras, pero, salvo que llegue un intruso pesado, el disco mantendrá su filo, formación estelar constante, reciclaje paciente, mezcla suave y una silueta que cambia solo por grados. Esa constancia no es estasis, es equilibrio sostenido por muchas pequeñas negociaciones. Y esa puede ser la lección silenciosa de este universo de canto. El puñal luminoso es dramático porque es disciplinado, un trazo único que comprime toda la ecología de una espiral, enfriamiento, colapso, ignición, enriquecimiento, ventilación, acreción, en una línea legible. La belleza sirve a la física, y la física sostiene la belleza. Sigue mirando y la costura recta seguirá escribiendo, una cláusula por órbita, con la tinta fría de las nubes moleculares y la luz cálida de las estrellas en que se convierten. El estoque de Cetus también lleva una memoria estratificada en sus movimientos estelares que puedes leer como curvas de nivel. Cerca del plano, las órbitas son frías y aplanadas, corrientes casi circulares que mantienen la costura estrecha y de alto contraste. Unos cientos de parsecs arriba, las dispersiones se ensanchan y las órbitas se inclinan, la firma de un calentamiento gradual por ondas espirales, abarquillamiento de la barra y un sinfín de pequeños empujones de grumos que pasan. Más arriba aún, el perfil de densidad se dobla hacia una pendiente más suave, una transición donde escombros antiguos y un componente abombado y cálido cinemáticamente superan la luz de la lámina finísima. Esa ruptura no es solo geometría, es una marca temporal de cuán rápido se asentó el disco desde su juventud turbulenta hasta la rotación ordenada que ahora mantiene el filo. Dentro de la hoja luminosa, la estructura de resonancias organiza el tráfico con autoridad silenciosa. La corrotación marca el pulso de la barra, las resonancias del inkblad interna y externa actúan como compuertas que aparcan gas en anillos. La aglomeración de órbitas cerca de esas compuertas engrosa el polvo y enciende un collar de regiones H2. Como vemos el sistema de canto, esas perlas se apilan, transformando espirales tridimensionales en una única línea de tinta moteada cuya brillantez ondula sutilmente con el radio. Incluso sin ver directamente los brazos, su cadencia sobrevive a la proyección, un repunte donde convergen los carriles, un bajón donde el cizallamiento adelgaza el gas, un segundo repunte en la resonancia externa donde las compresiones reavivan la formación estelar en el borde. La química escribe notas al pie a lo largo de la cuchilla estelar. La afluencia lleva gas algo más pobre a las afueras, diluyendo allí los elementos pesados,
la migración transporta estrellas más ricas en metales desde el disco interno hacia afuera, aplanando lo que de otro modo sería un gradiente pronunciado. El polvo sigue estos trueques, los granos grandes se acumulan donde el suministro y la presión son mayores, tallando la costura oscura con contraste nítido. Los granos más pequeños y las moléculas aromáticas cabalgan la turbulencia más alto, pintando un halo tenue que azulea con la altura. El calentamiento fotoeléctrico en esos granos mantiene lo neutro lo bastante templado como para resistir el colapso desbocado, mientras que núcleos resguardados en los nudos más densos se escabullen bajo el umbral e inician en silencio nuevos cúmulos. La pluma de canto es igual de instructiva en las fases más frías. Las cintas moleculares abrazan el plano medio con una altura de escala tan pequeña que incluso un quiebro modesto se vuelve diagnóstico, el cizallamiento es fuerte, la retroalimentación ha perforado una cavidad o una onda de flexión está pasando. Donde las cintas se cruzan con órbitas proyectadas de la barra, aumentan las colisiones nube-nube y el ciclo de trabajo de formación estelar se acorta. Tras la ignición, vientos y supernovas ventilan por chimeneas, estiran las líneas de campo magnético en arcos y elevan metales a la atmósfera. El enfriamiento cose luego ese material en filamentos finos que vuelven a caer, acreción impulsada por fuentes que repone discretamente el disco sin un choque dramático de suministro. La materia oscura, aunque invisible, habla a través de la forma. Para que un disco tan ancho, rápido y delgado no se deshilache, el halo debe ser profundo y comparativamente redondo, su aplanamiento exacto se revela en cómo se abre el gas exterior y cómo precesa la deformación. Si empujas el halo hacia triaxial, la línea de nodos gira demasiado rápido, si lo redondeas en exceso, el alabeo rinde por debajo del alzamiento observado. El estoque galáctico funciona así como un gravímetro, una vez contabilizada la masa visible, el tirón residual que mantiene alta la rotación en el borde y estabiliza la deformación solo puede venir del envoltorio sombrío que acuna la luz. En el halo del uso de plata, la arqueología avanza trazador por trazador. Cúmulos globulares fuera del plano llevan líneas de base orbitales largas que sondean la profundidad del potencial, las nebulosas planetarias delinean cinemáticas antiguas con líneas de emisión limpias. Los colores de las gigantes rojas en las afueras, donde cede el abarrotamiento, codifican distancia y metalicidad. Conchas tenues y velos asimétricos delatan acreciones ya pasadas que no llegaron a quebrar el disco, pero los alaron con memoria. Incluso después de que esas corrientes se mezclen en fase hasta volverse lisas, los patrones de abundancia persisten, cohortes enriquecidas en alfa y pobres en metales flotando más alto que estrellas más jóvenes y ricas en hierro que se aferran a la caligrafía brillante de abajo. Como laboratorio vivo, la hoja de luz pone a prueba la retroalimentación con regla, no con suposición. Si hay poca agitación, la capa gaseosa colapsa en una lámina afiladísima, la saturación de polvo profundiza la costura y la formación estelar se inclina hacia estallidos poco sanos. Si hay demasiada, la franja pierde mordida, el plano medio se abomba y el borde se difumina. El grosor observado, la amplitud de las corrugaciones, la anchura del capullo de radio y el incremento medido de la dispersión de velocidades con la altura acotan juntos la retroalimentación a un corredor estrecho y autorregulado, suficiente para ventilar, no tanto como para desilvanar la columna. Hasta la medida del tiempo tiene múltiples manecillas en el sable de Cetus. El ultravioleta bosqueja notas frescas, las líneas de recombinación del hidrógeno murmuran un coro reciente. El infrarrojo cercano sostiene acordes viejos y el continuo de radio guarda los armónicos de rayos cósmicos mucho después de que se apaguen las estrellas masivas. Al apilar esos relojes, el disco se resuelve en polirritmos, frases rápidas cerca del anillo interno, compases más estables a lo largo de la franja principal, punteados sincopados en el borde donde mandan los umbrales. La armonía es secular, no explosiva, una orquesta afinada por la gravedad y mantenida a tiempo por el metrónomo silencioso del halo oscuro. Proyecta el bisturí celeste a lo largo de los próximos miles de millones de años y su drama sigue siendo el de la mesura. La barra crecerá y menguará, el corazón Baxantinat puede afilarse, la deformación precesará lentamente, el borde continuará con sus experimentos de umbral y el halo engrosará con los intereses de muchas pequeñas acreciones.
Salvo que irrumpe un intruso pesado, la hoja mantiene su línea: gas en nubes, nubes en cúmulos, cúmulos en metales y polvo, polvo de vuelta a nubes, una oración continua escrita de canto a través de la noche, legible con un espejo de patio y lo bastante exigente como para aleccionar a los mayores telescopios sobre cómo una galaxia espiral sigue siendo sí misma. El estilete fotónico también hila un intercambio silencioso con su mar circungaláctico. Más allá de la costura brillante espera una envoltura multifase, grumos fríos a la deriva en un baño más templado, todo ello suspendido en un medio más caliente y casi invisible. Salidas de supernovas agrupadas salpican ese altillo con metales y granos de polvo, el enfriamiento radiativo ensarta esa mezcla en hebras que vuelven a caer como precipitación. El ciclo no es dramático, pero es implacable: afluencia suave a lo largo de filamentos en el borde, fuentes desde el plano medio, mezcla lenta en el halo y un retorno constante que abastece el disco delgado sin inundarlo jamás. Dentro del puñal estrellado, la física de nubes marca el tempo local. La turbulencia desgarra y cose el gas molecular en relojes cortos, la gravedad poda los fragmentos que cruzan el umbral de densidad, la tensión magnética frena el colapso lo justo para mantener la eficiencia modesta. El resultado es un registro fractal: filamentos, nudos y núcleos anidados como oraciones dentro de párrafos, donde la retroalimentación edita el borrador antes de que se desboque. Puedes ver las revisiones escritas en el polvo, conchas crecientes alrededor de cúmulos recién nacidos, bordes festoneados donde los vientos han afeitado una cavidad, pilares estrechos que apuntan hacia los focos de ignición como signos de exclamación en silueta. La cinemática convierte la katana sideral en un cronómetro vertical. Las cintas frías cerca de la línea media llevan dispersiones estrechas, unos cientos de parsecs arriba, el componente cálido se engrosa y el elipsoide de velocidades se ensancha. Más alto aún, estrellas antiguas y cúmulos errantes derivan en órbitas lentas y espaciosas que ignoran el ritmo nervioso del disco delgado. Si representas dispersión frente a edad, la curva asciende de forma suave, evidencia de que el calentamiento orbital ha sido acumulativo, no catastrófico, suma de muchos empujones pequeños de espirales, barras y subestructura pasajera. Incluso el presupuesto de luz de la hoja luminosa es un acto de equilibrio resoluble. Estrellas jóvenes y calientes vierten energía al ultravioleta, poblaciones más viejas aportan el armazón de infrarrojo cercano, el polvo recoge las longitudes de onda cortas y las reemite en el infrarrojo medio y lejano. Rayos cósmicos y campos magnéticos sostienen un resplandor de radio que sobrevive a sus padres masivos. Al cerrar ese libro mayor energético, entrada frente a salida, absorción frente a reemisión, los números fuerzan un retrato autoconsistente de la geometría: cuán grueso es el polvo, cuán grumosas son las nubes, cuánto luz estelar escapa por encima de la costura y cuánta se pliega de vuelta en granos templados. Las resonancias dan a la espada de canto su gramática interior. El gas que corre a lo largo de la barra se detiene en un anillo interno. Fuera de él, las velocidades de patrón bosquejan carriles donde las órbitas se apiñan y los choques se afilan. Más lejos, el borde cabalga el límite de la estabilidad, encendiéndose solo cuando la compresión da un empujón. Entre estas provincias, la migración actúa como una penumbra lenta, difuminando contrastes químicos nítidos en gradientes suaves mientras las estrellas vagan hacia afuera y hacia adentro durante miles de millones de años. El gradiente nunca desaparece, solo se suaviza, un registro de oferta y demanda escrito en metales más que en tinta. En las afueras, el estilete de plata practica la contención. El gas atómico se abre y se eleva a medida que la gravedad se debilita y la fuerza restauradora báscula del disco al halo. Las ondas de flexión se deslizan como oleajes bajo el hielo invernal, engrosando la capa y desplazando el lugar donde los parches cruzan el umbral de formación estelar. Los nudos que aparecen son breves y de bajo contraste, destellos más que llamaradas, pero importan, mantienen el borde químicamente vivo y siembran trazadores que cartografían cómo el momento angular cambia de manos entre disco y halo. La arqueología del halo alrededor de la hoja de luz avanza a la luz de linternas. Los cúmulos globulares orbitan como letreros brillantes en aire enrarecido. Las nebulosas planetarias del componente engrosado añaden balizas nítidas de líneas de emisión, gigantes rojas aisladas,
Cerca del límite de resolución, llevan en sus colores tanto la distancia como la metalicidad. Conchas y abanicos tenues, apenas por encima del brillo del cielo, susurran sobre acreciones que salaron el envoltorio sin quebrar la columna. Incluso cuando esas estructuras se embadurnan hasta volverse lisas, los patrones de abundancia se niegan a olvidar. Cohortes ricas en alfa y pobres en metales flotan más alto que las poblaciones más ricas en hierro que se aferran al resplandor de la hoja. La teoría se encuentra con su examinador en el estoque galáctico. Si retocas la forma del halo, la precesión de la deformación cambia. Si aflojas la retroalimentación, el gas colapsa en una lámina increíblemente afilada. Si la aprietas, la franja pierde mordida. Si alteras la barra, el corazón Baxantinat se engrosa o se ablanda. Si cambias la historia de afluencia, los punteados del borde desaparecen o se disparan. Solo un corredor estrecho de ingredientes reproduce la silueta a través de longitudes de onda, el grosor del plano medio, la amplitud de las corrugaciones, la anchura del capullo de radio, el suave alzamiento de los extremos, de modo que la línea de Canto funciona también como veredicto de cómo las galaxias se autorregulan. El dominio temporal añade puntuación al bisturí celeste. Supernovas de colapso del núcleo estallan a lo largo del plano medio perlado, eventos de tipo IA parpadean desde cohortes más viejas. Las novas salpican el disco grueso y las binarias de rayos X titilan como pequeños faros sobre la costura.